Aduh, ngapain ini ya enaknya nih ya? Nah, ada tukang apaan itu ya? Wah, tukang mainan. Ah, Mamat mau beli mainan dulu ah. Bang, beli dong bang. Wah, cakep-cakep banget ini mainannya. Bang, beli bang. Mamat mau beli mainan bang. Iya bang, beli bang. Nah, ini cakep nih. Beli apaan mat, cepetan. Kalau yang ini apa nih bang? Nah yang ini nih bang, apa nih bang? Mainan apa nih bang? Kue cucur, lu nanya mulu mat lu. Yang mana sih? Nih lu mau beli kagak sih? Nanya mulu. Yang mana? Galon itu. Ya elah galak amat lu bang. Beli nih Mamat, tenang aja. Udah nih balon atuh nih, awas minggir minggir minggir. Nah ini lagi nih, ambil cepetan. Nah ini nih apaan? Nah ini boleh nih atuh nih. Nah ya itu 2000 itu mat. Udah cepetan, apaan lagi? Gue mau pergi nih, mau keliling lagi nih mat. Udah yang mana nih? Yang ini bagus nih mat nih. Sabar ngapa? Nah itu cepetan apaan itu? Ya ini mah mainan cewek ini. Main masak-masakan, udah biarin dah buat ponakan Mamat di rumah. Apaan lagi nih ya yang bagus? Nah ini kayaknya cakep nih, parasut nih. Nah, susah banget ini ditariknya. Abangnya mana sih? Malah ngeliatin aja bukan bantuin. Aduh, susah banget. Nah, copot dah tuh dua-duanya ketarik. Biarin dah. Cakep juga ini mainannya parasut. Ya udah nih, cari lagi ah. Mama cari lagi apa lagi nih ya? Apa lagi ya? Nah, ini dia nih stiker nih, cakep nih. Nah, oke juga nih stiker bang. Ini bang, stiker bang. Nah, boleh nih, Mamat beli nih stiker nih. Nah iya nih mat, stikernya cakep nih mat, cocok nih, taruh di jidat lu nih mat nih stikernya nih, biar ketahuan lu nih. Ah udah banyak banget ini Mamat beli mainannya. Bayar dulu dah. Mana sih abangnya? Bang, nih Mamat mau bayar nih. Mana sih orangnya? Niat dagang apa kagak sih nih, Mamat mau bayar. Tanggepin apa duitnya? Tumben lu mat bayar, biasa juga ngutang. Nih kembaliannya, pegang. Nih mat, gua kasih bonus. Makasih ya mat ya. Lu biar sehat dah. Yuk. Ya sama-sama. Yaudah pulang dulu ah Mamat dah. Udah banyak banget ini beli mainan, ntar nyak marah-marah lagi di rumah. Asik, Mamat beli mainan banyak. Mamat membagi ah sama saudara-saudara Mamat nih. Mantap. Hihi.